Салам алейкум. Валейкум салам. Вечер в хату ишта дидрику чуохш. Алейн маирч камерю. Маирч набу. Мича люстр, мича ламинат, мича мягкий мебель. Я в шоке, я просто в шоке, все в шоке, я в шоке, просто в шоке. в шоке, واسع تلمع تعوض. أو سنة توري صدع لكم سمعت ترى. ناقص. حوامي ألاسوي. يأنك شماني معك التليفون ده مقالي تعفية. ها؟ حيازة حودين الولد. Статья 190, 191. За взятку посадили. За взятку? Вот бесплатно кучу вагу сахалиа. Далеко не чули, так аж дал диазон.